Kepada Mama, terima kasih. Semoga Mama diterima dengan baik di sana, diberikan tempat yang terbaik. Untuk juga Mama, kami selalu mendoakan yang terbaik. Ma, selamat jalan. Ini adalah penghormatan kami terakhir buat Mama, biar damai di surga sama Tuhan Yesus. Ma, aku percaya, Ma, Tuhan menerima Ma, doakan kami dari surga ini, Ma. Selamat jalan, Ma. Ini kami anakmu semua di sini, parumaenmu, borumu, opumu, semua. Memang berat, banyak yang terbawa sedih, tapi ini adalah yang terbaik. Udah sembuh penyakitmu, Ma. Dan jadilah engkau menjadi pendoa bagi kami dan juga Bapak dan juga Opung yang ada mungkin tondinya melihat kami di sini. Jadi mangaramoti ma hamu sude. Sehat-sehat hami, dapot hami pambagalhon angka anak nami, tu sikola na paling sibuk, dapot karejo na denggan. Ya, yang merasa, ya, boha, yang merasa dulu. Inang, selamat jalan buat Inang. Terima kasih atas segala kebaikan Inang selama Inang hidup. Maafkan kami bila Inang sering sedih dan susah. Kiranya Inang damai bersama Bapa di surga. Doakan kami, anak-anakmu Inang, parumaenmu Inang, borumu, cucumu, sehingga kami ke depannya bisa sehat dan rezeki. Dua-duanya. Inang, hari ini kami terakhir bisa melihat wajahmu, Nang. Sampailah Inang di sisi Bapa dan bisa menjadi pendoa buat kami, anak-anakmu, parumaenmu, pahopumu semuanya. Jadi pendoa buat kami yang masih berziarah di dunia ini. Begitu juga semua kami, anak-anakmu, parumaenmu, semua dapat pencarian, diberikan kesehatan, rezeki yang baik, agar kami bisa lebih baik mendidik anak-anak kami. Kiranya semua juga pahopu-pahopumu yang masih sekolah, sekolahnya juga sampai dengan apa yang mereka cita-citakan. Itu juga yang sudah selesai kuliah bisa mendapat pekerjaan yang mereka harapkan. Selamat jalan, Inang. Terima kasih. Opung, terima kasih untuk selama ini, Opung. Sukses untuk semuanya, Opung, untuk sekolah dan pekerjaan, Opung. Terima kasih, Opung. Selamat jalan, bahagia kamu di surga bersama Tuhan Yesus. Masuk kameranya, Bang. Amang pande nami, so pinaboa hami tong do nga iboto hamu. Asa disomba hami natuatua nami, baen hamu ma gondang somba i. Di inanguda Ompung Prema, tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka ianakhonmu nunga maralamat Hadabu sahat tu alamat, tung songon i ma sangap ni dibaen hami ho inanguda. Jadi molo tung na adong na lobi hurang, marpanganju inanguda. Holan di bagas tangiang, ba sehat-sehat hami na di tinggalmon, manjalo ma di inanguda, selamat tinggal ma di hami. Jadi di amang na malo nami, asa disomba hami natuatua nami on, baen ma jo gondang nomor tusi. Iya. Coba, Bang, pakai, Bang. Iya. Apa sama? Mauliate ma di Tuhanta, denggan ni basana, marnian hita. Tangkas do hita, boan hamu eda nami on, sahat sahat tu sude keluarga, marlas ni roha, hita mamere. Alai molo dibereng situasi na masa nuaeng on, molo isi mate. Ala songon i na masa. Gabe ndang boi taboan marsamosuron. Tung las ma roha ni dangkon. Nunga ipatolhas hita, ipatolhas hamuna. Las ni roha tarsude. Au ito, molo tung didok ho au, rap ma bukti mangkatai ninna. Molo bereng ma jolo, ulos saotik. Eda on ma pangidoan. Tempat pekuburanna, ima sontona. I pe na denggan do nian. Alai ndang tarulahon, anggo sarak-sarak do, ndang mampu. Ndang na holan na i pe, ita do apa, dohot aparti, na mangulahon do sude, na haru do sude hubereng hata ni hita. Tanda ma, hata jolo pe da. Sai ro di, rap ma simanihur, rap ma siuruhur. On ma, ipatandahon do. Molo holan eda na dua, ito so apalagi so dohot eda na puri katak tolong. Alai nangkin hubege, unang holan hamu antong. Dohot pe angka hahanggim, na sada do manggoru, tong kabari. Nuaeng on, dao pe bodo pangkatai, ima de. Di pangidoanku tong do murah-murah. Ito, ingkon bahasa Batak, usaha, ingkon dapot. Lah? Di las do rohangku mambereng edaku pe. Satu. Mauliate ma. Di songon i ma edaku. Molo pe eda on do turpuk. I pe mauliate do, 80 ma muba. Bonus nama i golu godang. Alai tung las ma roham. Di parborhat na binaen ni angka ibotongkon sude na marhahamaranggi, di parborhat on, marhahamaranggi pe nang denggan. Marpasahat do tu mangolu, marpasahat muse do mangolu. Las do rohangku da. Selamat jalan ma i ho, selamat tinggal ma i hami sude. Jadi, didokkon, molo ma mate na, udah dipanggil Jesus. Marpangidoan ho Tuhanta i. Lean pangidoan sehat-sehat sude, dapot angka Rezeki na tama, ima pangidoanku hela. Mauliate ma di hamu sude. Songon i ma ke, hatangku ma. Asa na harus bagus, horas ma. Oh, bajo pun sebagai bapak na malo nami. Jadi, kita dalam bahasa adat, ate, habojou, ate. Iya. Amang na malo nami, hamu ma singkop tortor bona ni hasuhuton rakyat, ia angka boruna. Tangkas ma baen damang, tangkas hata sitiotio ni amang. Horas, horas, horas. Jadi ro ma hita sian on saluhut pomparan ni ompunta Raja Manihuruk manang sisada hasuhuton. Sian on ma hita, sian on ma hita pabertong. Sude ma hita sian on. Baik, amang pabertong. Amang na malo nami. Parmula hami ma amang parmula horas. Gabe ma jala horas. Parjolo mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata. Marhite asi dohot holong ni rohana na sai tongtong mangiring-iring mandongani hita saluhutna. Tarlumobi ma di pomparan ni simatuangku, i ma Ompu Prema Boru. Molo hubereng do marhite-hite ulaon di bagasan sadari on, patupaon ni Tuhanta ma di hamu mulai sian joloan ni ari on angka silas ni roha. Dibaen hamu do hasangapon na parpudi tu inanta on, diboan hamu sian luat na dao, jala dibaen hamu dison maralaman. Jadi pos do roha. Ditangihon inang on do sude angka tangiangmuna. Mulak pe annon hamu hu pangarantoan, sai dapotan angka paga-paga na lomak ma. Sangat-sangat luar biasa ibereng hami ulaon di bagasan partingkian on. Godang do jolma angka na marhepeng anakhonna. Alai olo do ndang dipatupa ulaon sisongon on. Alai on pos rohanami, nang pe so diboto hamu angka hata Batak. Adong anggi borungku hubereng marjilbab ibana, alai lobi-lobi sian songon boru Batak. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di ulaonta sadari on. Sai songon hata ni natua-tua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe ala olo do hamu marsipaolo-oloan pasahathon inanta. Jadi di bagasan tingki on, hami hahaanggimuna ro do dison mamboan manuk, manuk sibontar do, Amang. Jadi tung songon dia pe godang ni on, las ma rohamu manjalo. Las ma rohamu manjalo, tangiang marsitangiangan ma hamu hita. Sehat hamu di pangarantoan, sehat hami di panean ni pasogit on. Mauliate ma. Manguduti hata ni parumaen nangkiningan i, i anggi niba Apa Prema dohot na tolu nai. Memang molo hami angka hahaanggim hubereng hami so pas do na nidok ni inang i. Tanda ma hamu biar marnatua-tua. Alana diboan hamu di Batam do marujung ngolu angka on. Jala hamu tinggal di desa na ualu. Ndang sude hamu pungu di Batam. Alai tor boi do hamu komunikasi mamboan natua-tua mulak hu bona pasogit on. Puji Tuhan, sehat do hamu sahat dison. Sementara di posisi saonari on, yakin do percaya do hami di hasadaon ni rohamuna. Hira na holan otik nai ma na biar do hamu anggo di adat i, holan adat ma na hurang antus anggo hamu. Anggo di haserepon ni rohamu marnatua-tua, huakui hami ma pada ombas on. Ai godang do jolma di pangarantoan, di timur do dibaen ulaonna, holan manuan do anggo di bona pasogit on. hipas tu ho. Alai barani do hamu mambaen ulaon na balga. Mangkuling gondang sabangunan, nga luar biasa. Jala ndang murhing hubereng bohi ni tuan rumah. Termasuk inangudamu siampudan on, angkang si Prita. On nga luar biasa on. Huparrohahon mulai pangarapoton ni natuatua. Sahat tongkin on nga luar biasa. On ma na hupangido. Nga luar biasa. Jadi, sidohononku tu hamu, khususna pomparan ni Ompu Walter. Hamu nga rata-rata ganjang dalan didalani hamu. Anggo hasadaon on nga luar biasa. Alai semakin ikat hamu ma persaudaraan dohot persatuan hanokku joloan ni ari on. Asa gabe unang adong sada hu dolok, sada hu toruan. Nga luar biasa be. Tinggal mangulahon ma na hamu. Au yakin dohot percaya anggo tondi ni natuatua on, di sude di pangidoanmuna i, yakin au ingkon kabulhononna do i. Di angka dakdanak na marsikola, ingkon jadi do i. Di angka pardalan-dalan hamu, ingkon dapotan do i. I ma molo hami na mandok. Jadi, dung singkop sogot haduan. Dung singkop annon sore tataruhon inganan on tu batu pir tu tampat na timbo. Sian nai ma na puncak na paling terakhir. Holan sega hamu di puncak terakhir on, balatuk ni Rumah Batak adong lima anakna. Hamu nga mandalani tangga pertama, kedua, ketiga, keempat. Holan palimahon ma na. Holan boi lolos hamu sian tangga palimahon on. Luar biasa. Sahala ni ompungta pe na isi menan, ingkon mengkel sude. Aha ma i? Setiap ulaon sisongon on, di peretongan do permasalahan sering. Hati-hati. Pangidoanku sebagai au bapa udam na ison, idok mandampingi halak on. Jangan ada yang neko-neko. Bahasa Indonesia sonari, jangan ada dusta di antara kita. Ingkon jujur. Molo pe ise hepeng ni ise hamu na opat dohot ito nami boru nami na umbalga, unang adong patokan. Marlupa-lupa ma hamu mambayar. Unang adong na mandok otik ma sian ho. Tatang da. On ma balatuk manang tangga na palimahon i. Sering do i kejadian songon i. Alai yakin dohot percaya do au hubereng hamu. Di hasadaon ni rohamuna i, yakin do au tuntas do i baenonmu. Holan lolos hamu di tangga palimahon i, jumpa ma di hamu songon na nidok ni natuatua, eme na gabe timpa-timpa, boras gabe indahan, horas partiga-tiga, songon i do pardalan-dalan. Otik di matamu ya. Iya. Jadi, puji Tuhan, mulai hanon harus ditingkatkan persatuan. Alana ndang adong be, sedangkan marga-marga di dunia manang di Indonesia diciptaon do Tugu Simarmata sedunia, Tugu ni Sijabat sedunia. Aha rencana ni? Holan mambuat hasadaon ni roha do i. Apalagi hita, jongjong do Tugu ni Manihuruk se-Indonesia. Aha rencana ni? Mambuat hasadaon ni roha do i. Sedangkan sedunia, se-Indonesia boi jongjong, apalagi ma pomparan ni Ompu Walter. Piga halak ma i. Ingkon bersatu do da. Da? I ma pangidoanku. Jadi molo tung songon dia pe tutu songon na nidok ni inang si Kardo nangkiningan i, manuk-manuk sibontar nami. Ba, maklum ma hamu. Molo ibana pasogit on, on ma ni. Holan na simun ni angkang si Prita on ma, antong sadia ma sakilo i. Jadi, songon i ma pansarian nami tu bon. Otik godang pe na hupasahat hami, alai harohaon nami on ma i angka na marhahamaranggi. Mulai sian Parbaba ro on. Dohot sian Sidabagas, nyo siampudan, Sipandiangan on, Guru Huria on. I ma luar biasa. Jadi, on amintononta do da. I ma. Antong eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni Siboro, Debata ma na martua, asal sukses hamu di tangga na palimahon on, saur ma hamu di parorot. Amang na malo nami, asa marsiolopan-olopan hami angka na marhahamaranggi. Tangkas ma baen damang, mardebata mula jadi ma ho amang. Jadi, mauliate godang di hamu angka angang, timangmi, dohot tubu ma, songon i ma, lebih simpel. Jadi, dohot boru, alana ringkas do langkamuna, waktumuna, mandongani hami, mandukung hami di ulaon pataruhon omaknami tu bona pasogit on. Jadi, on pe pangidoan tu hamuna. Ingot hamu hami, anggo adong acara-acara dison. Jadi, siap hami ro tuson. Ase anggo boi na sian na dao pe, apala adong pesta dison. Dalam sataon dua hari mulak, misalna songon i, sekalian mardadari kan. Jadi, untuk pambahenanmuna, ba Tuhan i ma pasupasuna jalo hamuna. Jadi, i ma singkat hata sian ahu, tambai hamuna bagas rohamuna. I pe luar biasa i. Huingot hana tingki Medan mandok hata mardongan ilu do. Amang na malo nami. Baen damang ma gondang somba, laos padomu damang ma tu sitiotiona. Horas, horas, horas. Songon i ma, mauliate ma, gabe ma jala horas di hamu saluhutna. Di angka hahaanggi nami, tarlumobi ma di hamu natuatua nami Simanihuruk. Molo dirimangrimangi hami, di angka pangkataion manang di ruhut-ruhut di angka paradaton. Mulai sian nantoari sahat tu na bongi, sahat tu tingki on. Tung i ma lasna, tung i ma sangapna, tung i ma ulina. Hata ni na matua na mandokkon, manang ise na olo na pasangaphon natoras, na pasangaphon natuatua, ingkon leleng mangolu, jala dapotan parsaulian, dapotan pangomoan, adong tu joloan ni ari on. Jadi di hamu angka hahaanggi nami, molo dibegebege hami jala dipatangitangi hami di dainangta naung saur matua on, tung i ma ulina dohot lengketna dibaen hamu. Songon dia parsahitonna, songon dia parjuanganmu tu na marorang tua. Nung tos hosa dainang on, laho ibana mandapothon Tuhanna di tano pangarerakan na pinasahat ni Debata Jahowa di hamu. Dos rohamu, sada tahimu i anak dohot di boru pinompar ni natuatua on. Tor hot do diboan hamu bona pasogit on. Jala dipasahat hamu do dison ulaon na gok, adat na parpudi tu natuatua on. Dipapungu hamu do di angka raja natuatua, suang songon i nang di angka hita pinompar ni ompungta Raja Naibaton, sahat tu raja ni angka hulahulanta. Ndang tanda hamu naung tubu di timur manang naung magodang di pangarantoan. Dibuat hamu do sangap, dibuat hamu do tua. Anggiat ma marhitehitehon ni hasadaon ni rohamuna, asa songon nidokkon ni sijolojolo tubu, asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di angka na uli, di angka na lengket naung dipasahat hamu maradophon natuatua on, sai ampe ma tu manjujungmu tu abaramu, hompanmu ma i martonga ni jabu. Jadi di hami angka na jongjong dison, on ma hami di angka dongan tubumu na adong di Lumban Susu i dolok on, di suhut paduamu, marga Sijabat na adong di Pansur on, na sada ma hami sahat tu sibuntuon. Atik dia adong dison angka dongan tubunami, muse dongan tubunta, pinompar ni ompungta sahat tu Raja Naibaton. Jadi on ma hami dison, tung torop so piga pe hami bapa, las ma rohamuna sahat tu partondianmuna. Jadi sipangidoannami, nangkin songon nidok ni angka natuatuanta, mardos ni roha hamu saluhutna. Holan i do sipangidoannami. Tarlumobi ma tu inangta, Inang Siampudan on. On ma na tading dapotonmu tinggal di bona pasogit on, songon panondolan. Molo na tading dapotonmu, godang do nian di angka pinompar ni ompungta Raja Manihuruk di huta Pansur on. Alai anggo bona ondolan bapa, inangta ma, inang parjabu on. Molo inang ina ma muse, molo bapa i ma parjolo. Jadi na songon dia pe bapa, i do sidok natuatua, molo adong sada ulaon, bantuon ma sada rupiah, ndang adong rupiah, ndang adong gogo, ndang adong gogo, hata na elek. Molo so adong tabue tabaen maradophon natuatua, unang adong hatanta siingotonna di bulan-bulan ni ari. Holan i ma sipangidoanku tu hamu angka hahaanggiku da bapa da. Asa sahat na uli sahat na lengket. Songon nidokkon ni sijolojolo tubu, asa dalan huta-huta ma topi ni Tigaras, ingkon hot do boluson huta i huta sibuntuon. Mamasumasu ma sahala ni na on tu hamu, adong tu joloan ni ari on. Mangaramotramoti ma ompunta Mulajadi Nabolon. Jadi dison di parjongjongnami dison, adong do diboan hami saotik songon ganti ni karang bunga ma sipasahatonnami tu hamu di angka hahaangginami. Otik so sadia pe bapa, unang ma nilana i bereng hamu. Alai bereng hamu ma haradeon ni rohanami na maradophon, na padopadop inangta naung saur matua on. Songon i ma sidohononnami tu hamu di angka dongan tubunami, hahaangginami, raja i Raja Manihuruk. Tung songon dia pe, dos ma rohamuna amang da. Jadi amang pandenami, naeng marsilombolombo ma hami dohot raja i Raja Manihuruk. Marapulapul Debata ma hamu amang gondang na laho sitortoronnami. Atik dia adong na marlobi hurang di angka hami na marhahamaranggi, asa anggiat tarapul roha ni Debata maradophon hami sisada hasuhuton. Songon i ma pangidoannami tu hamu amang pandenami. Hita paminta ni Sijabat Ompu. Hita suruti. Jadi santabi ma di punguan na saur matua. Lumobi ma tu dongan tubu nami, dongan sapadan nami Raja i Sijabat dohot suhut paidua nami Taung Sijabat. Suang songon i nang pomparan ni ompunta si Raja Naibato, saluhut ma na hupasangapi hami dohot i angka dainang. Sian hami atas nama keluarga Ompu Ibrahim on, mandok mauliate godang ma tu hamu amang, amanguda, inanguda, dohot i angka namboru, saluhut na hupasangapi hami. Di ulaon na parpudi tu inang nami on, hubaen hami tutu mangkuling gondang sabangunan. Anggo tona ni ompunta i ndang lupa hamu tutu. Diboan hamu do inda suhut paidua mangalean mangan pandetta i ma pargonsi. Ai sugari ra manjujur hamu anak pangaranto do i, inna hamu, ndang aha tong dohonon nami. Alai dingot do hamu i angka itorsa, dingot do hamu i angka tona ni ompunta. Hami pe atas nama keluarga Ompu Ibrahim on, i anak nang ni boru, mandok mauliate godang ma tu hamu parjolo. Dipasahat hamu ma muse, mardohot ma. Dipasahat hamu ma muse ringgit sitio suara, songon ganti ni keras bunga. Las sian roha nami, amang. Asi ma roha ni Tuhanta tutu marhite-hite di hasaurmatuaon ni natuatua on. Sai lam marsiamin-aminan ma hita annon joloan ni ari on. Hata ni natuatua na mandok, harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di sude angka pasupasu dohot angka na pinasahatmu, hot ma ampuon nami martonga ni jabu. Molo tung do angka hata na uli, angka na denggan hupasahat hami, sai jonok ma pasupasu ni Tuhan di hita saluhutna. Amang na marhaha maranggi, baen ma gondang somba, asa husomba hami natuatua nami on dohot angka inang nami on, tangkas ma baen, amang. Jadi, on ma na marhasangapon tu dongan tubu nami manang suhut paidua Raja Sijabat, pasahat jolo ma. Ia. Rap do aek sitiotio. Pasahat aek sitiotio ma. Ulak ni Sati. Oh, turnip lagi. Oh, ison ate, adong turnip ate. Ia, pasahat turnip. Ia. Ia. Ima. Ima na, baen parpunguan tu boru. Boru. Ulak ni Sati. Mangihut do ra nangkin boru ni Sijabat. Jalo hamu i. Ia. Anggo aek sitiotio na han turnip i ma jalo hamu annon da. Parbagian hamu da, ale-ale na i. Ima. Jadi, inna roha amang. Andorang so hujahahon hami dope jujur ngolu. Dung singkop annon tortormu, rap marsipanganon ma hita hu tonga ni bagas nami. Dung singkop annon marsipanganon hamu, dongani hamu ma tong hami jongjong dohot manuturi ulaonta on. Songon i ma elek nami. Jadi hupangido hami, tajalo ma ra jolo, tabaen ma jolo ra jujur ngolu, baru pe annon tapasahat sitiotiona, manang jumolo ma sitiotio tajalo, unang palelengku jongjong, boha. Jadi, di amang raja, inang soripada, di hita na liat na lolo nuaeng di pogu ni alaman di antara na bidang on. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala dilehon do di hita saluhutna hahipason di bagasan partingkian on, i ma na mambaen hasangapon parpudi hami di angka pinompar ni dainang sisaurmatua on. Mauliate ma dohonon nami tu hamu saluhutna raja ni dongan tubu nami, songon i raja ni boru nami, raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu raja ni hula-hula nami saluhut. Ale-ale, maradu sude ma hamu mangkaholongi di hami na marhabot ni roha nuaeng dison. Di bagasan partingkian on, patorangon nami ma jujur ngolu ni dainang sisaurmatua on. Di ompung nami, Ompung Walter, mangalap boru ni raja i, ompung nami boru, boru Sialoho, sian huta Sahit ni Huta. Ia pinompar ni ompung nami, Ompung Walter, tolu ma anak, opat ma boru. Ia anak siangkangan, i ma Ompung Samuel, mangalap boru ma boru ni raja i, boru Situngkir sian huta Lumban Bolak. Ia si nomor dua, i ma dainang na tapadop-adop apala di partingkian on, i ma Ompung Brema, mangalap boru ni raja i, raja ni hula-hula nami, sian boru Sinaga, sian Raut Bosi. Ia anak ni ompung nami si nomor tolu, i ma mangalap boru ni raja i, boru Sialoho sian huta Pangasean. Ia boru ni ompung nami opat ma. Ia boru siangkangan muli ma tu anak ni amangboru nami raja i Nainggolan sian Lumban Nainggolan. Ia boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni namboru nami raja i marga Manik sian Sidangir. Ia boru ni ompung nami si nomor tolu marhamulian ma tu anak ni amangboru nami, i ma Sitindaon raja i sian Pangasean. Ia si nomor opat namboru nami, i ma boru ni ompung nami on, marhamulian ma tu anak ni namboruna raja i Pakpahan sian Huta Pongki. Ia dainang na tapadop-adop di apala partingkian on, i ma pomparan ni ompung nami, Ompung Walter, ia anak si nomor dua. On ma dainang nami, nerak ni bapa nami, na pala na tapadop-adop di partingkian on, Ompung Brema boru Sinaga. Ia anak ni dainang si saurmatua on, dibasabasahon Tuhan ma opat anak sada boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ma, boru ni raja i sian Barus, sian huta Namorambe. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada anak, sada anak tolu boru. Ia anak si nomor dua mangalap ma, mangalap boru ni raja i, raja i, i ma boru Purba sian Belawan. Sian Belawan. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak, dua boru. Ia anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian huta Rautbosi. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon ma di nasida sada boru, sada anak, sada boru. Ia pomparan ni dainang si saurmatua on, si nomor opat, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga sian huta Rautbosi. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak. Ia anggo boru ni dainang si saurmatua on, marhamulian ma tu anak ni namboru nami raja i Manalu sian huta Batang Kuis. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada anak, sada boru. Jadi amang raja, inang soripada, pungu ma sude pomparan ni dainang si saurmatua on na nihaholongan ni rohanta on, i ma Ompung Brema boru Sinaga, godang ni pinomparna sude 24 halak. 10 ma anak dohot boru dohot parumaen dohot hela. Pahompu ma 14. Ia dainang na tahaholongi on, dainang nami on, i ma Ompung Brema on, tubu ma tanggal 12 bulan 12 taon 1938. Dijou Tuhan ma tanggal 11 bulan 2, 2022. Ia dainang si saurmatua on, i ma dainang nami on, Ompung Brema boru Sinaga on, tutu umur ma 84 taon. Songon i ma amang raja, inang soripada, songon jujur ngolu ni dainang na tapadop-adop di apala partingkian on, i ma dainang nami Ompung Brema boru Sinaga on. Amang raja, inang soripada, hami saluhutna pinompar ni dainang on, ate adong singir manang utang piutang, pasahat hami tu hamuna, rade do hami manjalo dohot mangalehon. Songon i ma di hita saluhut na liat na lolo, di pogu ni alaman na marsangap na martua on, di antaran na bidang on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate. Tarsongon i ma jujur ngolu singkat na binahen ni hami bona ni hasuhuton, atik marhujolo hupudi pe, marpanganju ma i angka damang saluhutna. Jadi on pe, jalo ma amang hasahatan sitiotio-na. Jadi songon dia ma, tagoki ma. Mauliate ma. Somba ni na uli, siangkup ni na denggan. Tu hamu hahaangginku. Gabe. Molo hubege nangkin jujur muli. Asa sahat na uli, sahat na dengke, songon sisalombuhan tu joloan ni ari on. Asa songon didokkon ni sijolo-jolo tubu ma. Ndang hau ni hatolok ma na tanggor di palalingalinghon. Di hamu saluhutna di anak dohot di boru, pinompar ni dainang si Sarboto on. Di pudi-pudian na adong tu joloan ni ari on, sai sitongka ma di hamu na panahit-nahit on. Songon i ma sidohonon nami tu hamu di angka hahaanggi nami. Mauliate ma. Amang pande nami. Asa songon didokkon ni Simalungun, huta ni pangambatan ma di toru ni dolok Sipiso-piso. Ala nunga singkop hami marsipasangapan i na mar ini sada suhuton. Baen ma mangkut angka sahatan, las podom ma sitio-tio. Horas, horas, horas. Cukup ma. Jadi nama Bapang di hamu raja jolo Simanungkalit. Jalo deh, jalo deh, jalo ma deh. Bapang tu Raja Naboto Sijabat. Jalo hita Sijabat iba. Raja Naboto Sijabat. Pasahat tu bere na Clinton i. Ayo, bege hamu tingkat tahun. Saya pukul ini kapan? Iya. Bapang tu Saragi. Saragi. Jalo hamu i. Jalo hamu Sijabat i pe boi do gotang isi halakna. Olo. Hamu manjalo, tarsalo, bukan kau pinain on. Olo. Iya. Toka Raja Bius poro nama toka Raja Bius on. Jadi Simarmata, boru-boru. Simarmata. Simarmata. Baru muse boru Bius Sinabariba. Boru Bius Sinabariba. Iya, uduti ma amang. On ma pahompang tu Bius Hasigaol. Bius Sigaol. Bius Sigaol. Jalo hamu Parsigaol i on. Iya, Parsigaol nangkin i dia, hamu da? Jalo pa. Iya, on ma pahompang tu Bius Janji Maria. Janji Maria. Iya. Pahompang tu Raja Bius, Bius Bolon Harapohan. Iya. Jalo ma sian. Ima jalo hamu ma, nung sahat ma i. Bius Pangilahan. Iya. Bius Pangilahan. Oke, lanjut. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami, jadi adong dope na hurang lobi tonjur di hami. Na pasahathon angka pompang on, marsipaboa hita amang raja inang. Iya, sannai ma na rai amang. Pasahat ma songon tu natuatua. Natuatua na di huta on. Jalo ma na pake inang na Clinton. Natuatua. Iya. Ema, tu amanta pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Tahu? Ema, tarsongon i ma, yang ke Jabar. Oke. Ema, jadi ro ma hamu, bona ni ari nami, Raja i Sihaloho. Bona ni ari nami, Raja i Sihaloho, sian Sainihuta. Asa ro ma hamu, amang. Sajalan ma nasida. Bona ni ari nami, Raja i Sihaloho, sian Sainihuta. Panggompar, Raja i Sihaloho, sian Lukas Sihaloho, rap dohot Sinurat. Sali masuk ma hamu amang raja nami. Iya. Jadi, molo dijalo angka ompunta on, parmula gabe ma hamu, parmula horas, na torop hita manopot, ya? Iya. Masian Sohak Sosor. Unga, unga, Mang, unga, Mang. Oh, ma, asi be nasida, ba, Mang, uduti ma tulang. Baen ma amang. Olo. Jalo ma amang gondang amang. Mula gabe mula horas. Jalo ma. Olo. Marmula-mula. Ala nga dison do hami sian odoran ni bona ni ari, bona tulang, sahat tu pangolian naposo. Manortor ma hami amang panggual pargonsi, baen hamu ma jo na hombar tusi. Baik, baik.